Сочири Олимпиадӑччен шутлӑ кунсем юлчӗҫ. Спортсменсемшӗн ҫеҫ мар, уява хутшӑнакан артистсемшӗн те хӗрӳ тапхӑр халӗ. Калӑпӑр, Раҫҫейри кашни регионтан юрлакансене йыхӑрса пӗр пысӑк хор йӗркелесшӗн. Унта Чӑваш Республикинчен Филипп Лукин ячӗллӗ музыка шкулӗн ҫамрӑк юрӑҫисем те хутшӑнма тивӗҫрӗҫ. Пӗтӗм Раҫҫейри Олимп хорне чи лайӑх сасӑллисем хутшӑнма тивӗҫнӗ. Чӑваш Енри комисси ҫак сумлӑ хор валли Филипп Лукин ячӗллӗ музыка шкулӗнче вӗренекенсене суйласа илнӗ. Кашни регионтан вуншар ача ҫеҫ каймалла пулнӑ. Ҫавӑнпа та Филипп Лукин ячӗллӗ музыка шкулӗнчи Соловушка хорӗнчен чи пултаруллисене суйласа илнӗ. Пурте пӗлеҫҫӗ, Сочинче хӗллехи Олимпиада уҫӑлать. Ҫавӑн пирки пӗр-икӗ сӑмах каласшӑн. Пирӗн шкулти юрлакан ушкӑн ҫав олимпиадӑна уҫмашкӑн тава тивӗҫлӗ пулчӗ. Ҫак япала мана питӗ хавхалантарать, савӑнтарать. Мӗншӗн тесессӗн вӗсен ертӳҫи Александра Николаевна питӗ лайӑх, питӗ ӑста ертӳҫӗ. Кӑрлачӑн саккӑрмӗшӗнче пирӗн яш-кӗрӗм Питӗр хулинчи Мариинский театра кайса килнӗ. Унта вӗсем пин юрӑҫран тӑракан Пӗтӗм Раҫҫейри хора хутшӑннӑ. Ачасене пӗтӗм тӗнчипе паллӑ маэстрпа Валерий Гергиевпа ӗҫлеме телей пӳрнӗ. Унта эпӗ ҫӗнӗ юлташсене тупрӑм. Тата Олимпиадӑн хорне хутшӑнни маншӑн питӗ пысӑк тивӗҫ. Питӗр хулинче иртекен репетицине Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин та килсе Раҫҫейри ачасен хорне питӗ пысӑк хак панӑ. Темиҫе кун хушшинче ачасем маэстропа пӗрле Олимпиадӑн юррисене вӗреннӗ. Килшӗн тунсӑхласан вара юратнӑ чӑваш юррисене шӑрантарнӑ. Сочири Олимпиадӑна чаплӑ уҫма валли ачасем «Пусть всегда будет солнце», «Орлята учатся летать» юрӑсене хатӗрленӗ. Анчах спорт уявне хупнӑ чух мӗнле юрӑ шӑрантарасса хальлӗхе пӗлтермесӗр тӑраҫҫӗ. Йӗркелӳҫӗсем пурин валли те кӗтмен парне тӑвасшӑн. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Сергей Рябчиков.